Ya tabi bala mayuh enggau semua kita ke udah begempuru mendingka RRPK kitai tu. Jadi diatu aku datai baru ka nampung tusun jerita Ruma enggau Rimong tu ba tusun ti ke 15. Nya alai kitai udah ninga ka Rimong tu mujur datai ba peninduk menti kalai iya nya udah masuk kibung lalu ngerak menti tang iya nya tadi taja iya udah mujur ngerak menti rimong tau irau ati laban iya ngasai kediri nya tadi diri empu bangat jai gamal enda menuku gari enda menyana. Pia mega bebau enda temu tunga. Nya iya ngirau ka menti tu tadi nyangka tak enggai ngerandau iya. Tang iya enda pia ku jerita menti tu tadi iya enda kala mulu orang pulai tekala nya. Enda tau enda ngerandau iya dulu. Bisa da mayuh seleka dua kini nanya ke nama orang nya hari ni menua iya enggau tai bukai. Bayak ke orang nya dikerinduka iya tauka enda dikerinduka iya. Nya alai seduai iya Rimong pan lalu berandau dua tiga leka dulu. Udah nya Rimong tu enggai berandau betundi iya lama enggau menti nya. Enggai ke menti tu tadi enda nyamai ati deh laban iya ngasai kediri nya nyau bebau ampis. Bau jelu enda temu tunga udah ga pengelama iya ke udah belalang ari menua sida iya ke ngelama tu nyentuk ke datai ba menua sida iya ukai te berapa bulan. Dia dia lalu bejaku enggau menti madah ke nama diri pejalai enggau pemendar sereta enggau pemedis iya ke ngiga menti. Lebuh ke ninga cherita Rimong nya tadi dia menti lalu berasai tekenyit iya lalu pia mega iya nya tekenyit meda gamal Rimong ke nyau naka penyai nyai nyukai baka gamal mensia agi. Tang agi ulih ga Rimong tu datai ngagai peninduk iya ngagai hibung iya. Tudah Rimong ga nyu kurus nyu bebulu bauh. Takut asai ati menti meda iya terubah iya nya. Tak bisi endar ati iya nya tadi deka nyerauh lalu rari. Tang laban menti tu nya meh tadi sigi indu ke nelap indu ke endang bisi basa iya enda mudah ngereja utai ngapa ti enda patut. Nya alai dia iya dulu mendingka cherita keretusi Rimong nya ngagai iya. Aaa Rimong pun lalu nusi cherita iya nya hari pun berengkah ari semaya indai seduai iya ke madah ke seduai iya enda tau enda jadi. Ti siku indu siku lelaki. Udah nya dia Rimong lalu nyerita ka pun laya apai iya Buda enggau apai iya ke benama Ranggau nyentuk ngagai pengerari sida iya. Udah nya ditusi iya mega iya ke ngelaban penusah sebelah dalam kampung ketegal ke ngiga benti. Beduduk ari laya seduai iya ruma ke berebut ke meni lalu nyentuk ngagai penatai iya ba menti malam nya. Nya alai lebuh iya ke ninga jaku uhh rimung nya tadi dia deh menti tak lalu tebelenga. Iya bisi bendar pengirau ati Kerimung tau ka nemu endur sida iya diau. Terubah iya menti sigi enda arap ke utai keretusi Rimung agi iya tang nyau kepuas Rimung nya nerang ka. cherita diri, pengidup diri, pendiau diri semalam-malam nya pasal cherita iya empu nya baru ati menti tu bisi sangka ka utai ke disebut dipadah ke rimong nya ngagai iya utai nya amat magang. Kebuah pia laban iya mega bisi ninga apai enggau indai iya bisi nusi ngagai iya cherita ke munyi nya. Lama seduai iya berandau enggau pangan diri nang ka lalu mejam nadai mejam ke mata tinduk. Malam berasai pandak sepi rimong endur iya bejerita ngagai menti. Nyadi menti tu tadi endang enda entu munyi iya tak semina mending ke ninga ke utai ke disebut rimong nya tadi. Iya tak lengu lengu ninga ke cherita nya. Nya alai meda ari nyau ke tawas dia rimong lalu bejaku enggau menti baru. Aku minta kasih ke nuan menti. Minta nuan ngelalai ke aku ba sebarang endur. Lalu udah nya anang sekali-kali madah ke orang tauka kita sebilik. Nuan udah nemu semua cherita aku ke tusi aku ngagai nuan semalam-malam tu tadi. Pia mega menti aku sekali agi minta kasih ke nuan. Minta nuan anang mindah mih sehari tu. Pia ku Rimong madah ke menti. Lama menti enda nyaut. Berunding dalam ati iya din. Nyau ke lama baru iya bejaku. Barang iya meh rimung. Ti nya munyi pinta nuan. Aku arap ke semua utai ke ditusi nuan nya amat magang. Pia ke menti nyaut iya. Udah nya iya lalu ngasuh rimung tu angkat lalu niki ke sadau. Awak ke bisi endur iya belalai. Ngelai rimung palu angkat udah nya. Menti pan lalu angkat mega entudi iya laban hari maya nya enda udah chukup alai sida tu orang indu angkat berapi. Ngelai rimung palu niki belubah-lubah nengah tangga sadau. Mansang ngelalai kediri di atas din. Pagi nya baka selama mega orang perlalu beradu deka nurun ugal. Nyadi menti tu tadi madah kediri nya enda enggau ngagai apai iya enggau. Aku enda enggau kita turun sehari tu apai. Enda entu nyamai ngisi aku da malam pia ku menti madah ka apai iya. Iya lalu ngerendu tubuh diri empu indah enda baka orang ke amat enda nyamai tauka enda dapat pendiau. Tai nuan enda nyamai pendiau enda ibuh gede enggau diau da rumah aja. Pia ku saut apai iya. Nya alai sida iya parlu mupuk ga nitih ke duruk sida iya pagi nya. Nya alai tinggal meh menti tu tadi kediri da rumah enda enggau orang nurun ugal. Udah semua orang nya abis nurun ugal. Dia deh menti tu tadi lalu niki ke sadau ngemai asi enggau lauk ke nempa rimung. Sambil makai sambil berandau ga seduai iya enggau pangan diri. Udah temu makai betampung baru ga randau seduai nya tadi. Nya alai mayuh amat meh utai ke dikerandau ke seduai iya sehari hari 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 nya. Salahuddin. Taja gamal rimung tu tak kamah sereta kurus tang menti nya enda ibuh ke nya. Laban iya sigi nemu rimung nya tadi enda baka nya gamal iya enti iya nya enda kurus, enda sakit, enda merinsa ketegal ke bebulan-bulan dalam babas ngiga iya. Udah nya ati menti pan lalu berasai lantang. Tang balat agi ga iya tu sinu meda lalu ninga penusah ke ditapi Rimong ngiga iya. Iya endang nemu Rimong nya endang menyadi iya empu. Baru sekali betunggal seduai iya. Aaa menti pan lalu ngambi sirat enggau utai bukai dikena nganti gari rimong ka udah jai endar dikena iya ngelama tu. Iya pelalu mugar sereta muai utai ke kamah ba sebelah tubuh rimong. Nya baru gamal rimong nyau manah. Nyu bebali, nyu berubah daripada lis agi ari ke udah. Menti enda naka ulih iya nya ngelalai ke rimong ku jerita deh. Enggai enggai ke temu sida sebilik. Tang kelebih agi ke sida serumah. Bira kemi enggau mandi endang dasuh menti disadau din magang. Iya enda ngasuh rimong tu nurun ke baruh. Enggai ke temu sida sebilik nyangka sida serumah iya. Au ukai semina sida sebilik tang mega sida serumah mega deka nangi ke menti tu nemu rimong bisi dilalai ke dia. Enti pagi agi tumu ke menti tu ngayung ke rimong asi. Sebedau sida sebilik iya dani. Lalu enti nyau lemai nyau jauh malam ga iya nya tadi ngayung utai ke atas ke sadau kin belalai ke sida sebilik. Nyadi lemai siti dia menti tu lalu ngaga diri nanya sereta ngenang pemindah enggau penusah sida ke pindah ngagai Batang Kantu nya suba ngagai indai seduai apai iya. Pia mega iya nanya bisi kena bala petunggal iya agi bedau da menua. Ninga menti tu tadi nanya dia diapai seduai indai iya pen lalu ngusi semua. Utai nya ngagai iya. Berengkah ari pun. Kebuah sida iya ke mindah nyentuk ke ngagai penatai sida di menua Kantu. Indai iya lalu nusi menti, nusi ke menti tu tadi bala petunggal iya ke agi tinggal di menua. Udah nya baru iya nusi semaya diri enggau indai Rimong suba. Iya nya anak seduai iya enda tau enda jadi. Tang ke diatu nya anak dini dini nya ulih kamat disemaya ka ka kitai semaya ke nuai niai ibu dinya suba. Laban kitai nyeda begulai agi lalu diau mindah ke bukai. Apai nuan seduai iya di Buda endang udah bambu munsuh. Ti agi naka tubuh uchu iya endang agi dambu munsuh. Kena agi iya semak ti nya sida nya bisi temu. Pia ku indai menti tu madah ke iya. Udah ninga utai nya tadi ari apai enggau indai iya nya baru menti tu nemu rimong tu enda bula. Iya endang sigi amat rimong anak Buddha lalu rimong nya meh disemaya ke indai iya enda tau enda jadi enggau menti lebuh seruai ke baru ada suba. Nya alai ku jerita dawai hari beganti hari meh rimong tu tadi diau disadau Radin. Nganti maya seduai iya menti tulih ke runding dikena rimong tu mansut kediri. Bisi bendar ati seduai iya deka. Rari malam. Ninggalka menua Kantu lalu nuju menua sida Rimong. Tang enggai ga nyadi ku Menti laban iya agi kelalu kasih ke apai seduai indai iya enggau sida sebilik ke bukai. Ti seduai iya Rimong rari tentu sida sebilik tadi enda nemu penunga enggau pengelinyau seduai iya. Dipadahka asai ke salah. Enda dipadahka asai ke salah ga. Nya alai seduai iya te sama mai pengeliat ati meh. Ngiga runding ke manah agi ku ati seduai iya din dikena seduai iya mutarka penusah nya tadi. Malam hari seduai iya sama enda tentu tinduk. Laban da bai ati ke selalu berunding dikena ngiga jalai rimung mansutka diri. Nyadi tuai rumah sida Ranggau nya benama Belabun. Ke alai sida iya diau da menua Kantu nya dah. Belabun tu endang siku ari bujang berani bansa Kantu. Di menua nya. Iya tu agi bujang. Nya alai iya bisi bendar ati deka nanya menti nya ke bini iya. Nya alai udah pupus sida serumah iya nugal taun nya dia deh belabut lalu ngasuh orang tiga iku bebungai ke jaku ngagai apai enggau indai menti. Menti ku ati belabut enda sigi aruh ke bini iya laban menti tu enda sigi indu ke mereti tampun puji di Batang Kantu maya nya menya. Nadai indu bukai ke seramau enggau iya ke talah ke menti ku cherita baik ba pemajik pengelandik jari. Tauka pengawa bukai. Nya dikebuah belabut tu tadi balat nar iya nya ingin rindu sereta ka jadi enggau menti. Pia mega iya nadai nempu nadai nemu menti nya bisi udah dikachau orang udah dipelepa orang ti baka buah. Nyala lemai siti dia deh sida tiga ke dasuh belabut tu bebungai ke jaku. Nanya menti tu tadi pen lalu bejalai nuju bilik sida randau. Aaa datai sida iya ba bilik sida rangau tu tadi nyau berandau meh sida iya dia. Nyau ngenang pasal pengawa ke dasuh belabut kereja sida tiga nya tadi. Nyau kepuas sida ke berandau bukai bela rangau pan lalu bejaku nyadi aku tu unggal tang ngelimpang ka randau kitai lemai tu. Kebuah pia laban deka nentuka pejalai kita tiga ke rembus ba aku ke sekali tu. Ukai ga salah kita bejalai tang meh nyangka kita ka bisi kebuah bisi utai berat bisi tuju kini lemai tu kita ke datai ditu. Au tusui dia meh pia ku rangau. Nadai penyalah nya dah. Pia ku siku ari sida tiga nya tadi nyaut jaku randau. Baka kami tiga ke datai lemai tu nya bisi bisi kebuah meh tunggal uhh randau laban kami tu ari asuh igat belabut. Iya ke empu batang pengawa. Nya alai awak ke terang meh enda dinga nuan pejalai kami tu. Ti iya baka pengawa kitai Iban nya kami tu. Kira ke deka menyindang Bunga Rajang meh kami tu unggal. Ninga berita Bunga Rajang nya tak manah tampak terang tumbuh delintang dan dua. Madah kediri nya deka nyerti pun bunga baki metu unggal Langgau. Ni kita iya ke ditu nya enggau madi besi baja deka besindang bunga rajang ngena tampang ringgit bunga. Nyadi kami tu deka mentin bunga empirin ngena pesirin tinchin permata. Deka nanam bunga tanam kami tunggal ngena anyam Tanjung Setera. Ninga nya tak manah deka muan ku orang ngambi kaya muan rumah raja. Nya alai kati ku reti bunga tanam nya dungga ngi kita nya deh bunga rangau. Agi nya mengkang meruan tau dep pejali ngagai kami ke nyali kaban tu kenang nemuai betandan ngabas berita. Pia ko kandu tiga iku nya tadi ke bejaku dasuh belabut tu nanya tudah menti. Nyadi bedau kitai bedau ninga ka saut rangau tu lebih agi enggau menti empu. Nyadi tusun ke ba bagi nya iya nya tusun ke 16 dia kita baru ninga iya ila bekeni ku gaya mujur enda ka sida tiga nya ke deka nanya menti nya ka bini uhh belabut ne tadi. Ok enti meh ba tusun 16 nyin ngambi ke kita nemu au jadi naka tu nya tu naka kitai uhh betemu ke sekali tu ku meri terima kasih ngagai kita ku nemu kita nya uhh agi agi ka meda puas ati ninga jerita tu lebih agi kita ke nadai uhh bup rumah enggau rimong tu munyi ka aku. Tang kita ke bisi ngembuan bup tu nya tadi entu kita lalu majak macha ba bup ke enda udah sedia ditu. Ok nya aja dulu ba tusun ti ke 15 tu nganti kitai ke benemu baru ba tusun ke 16. Mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka Bejuluk tegung remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungas tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut tajam sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh tumas aya tumas tegung laka Uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka Bejuluk tegung remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.